Ömer Bey, makine ile ilgili görüşünüzü alabilir miyiz? Yani başınızda oturması yeterli oluyor mu makinenin? Makine çok güzel, kendin oturacak, kendin saracak böyle hiçbir şey yok. Sadece oturacak. Rulo ayarına ihtiyaç duyuyor musunuz? Efendim? Rulo ayarına ihtiyaç duyuyor musunuz? Hiçbir şeye gerek yok. Baştan takıyorsunuz, ayağı gidiyor. Startı veriyoruz. Şimdi inşallah Allah da sürüyorsa buraya bir tane robot alacağız. Kendi koyuyoruz, insana gerek yok. Eleman sınıfına gerek yok, elemana gerek yok. EMR Tekno her zaman number one.